Cannoedd o ddisgyblion dros y gogledd wedi dod yma i'r Festival of Play yng Ngholeg Llandrillo i glywed mwy am y byd gemau fideo. Dyma Oil sy'n trio profi bod chwarae gemau yn gallu dod â pobl at ei gilydd, a dangos hefyd bod yna cyfleoedd gwaith yn y maes yma dros Gymru. Da ni jyst wedi bod o gwmpas yn gofyn cwestiynau i pobl sy'n gwneud video games am professional, ie. Mae wedi bod yn hwyl, ie, jyst wedi mynd o gwmpas a siarad gyda pobl. Heddiw maen ni wedi gwneud fel pethau amdan gemau ar tîm, codio a pethau, jyst o gemau pobl yn chwarae. Mae pobl wedi fynd i ni wedi gwneud fel pobl GTA a famous gemau fel yna. Rydw i wedi mwynhau hwn yn dda, oherwydd mae'n hwyl i chwarae nhw. Da ni wedi trio ein gorau glas ac da ni wedi mwynhau. Yn yr Oil gyntaf o'i fath, roedd digon o weithgareddau drwy'r dydd o chwarae gemau i roi cynnig ar dechnoleg newydd. I lawer, roedd hi hefyd yn gyfle i ddysgu mwy am y diwydiant. Mae'n bwysig i dod fama i dysgu pethau newydd. Da dysgu pethau jobs pan mae chi'n hunan. Mae wedi dangos i fi bod unrhyw un yn gallu gwneud, gallu mynd i fatha jobs iar masif. Mae rhan fwyaf y pobl yma wedi dechrau'n fach iawn o wedi mynd i cwmnioedd enfawr. So, mae wedi dangos i fi bod yna llawer o cyfleoedd. Mae'r trefnwyr yn gobeithio y bydd yr Oil yn annog mwy o bobl i ystyried cael swydd yn y maes. Hwn di'r Festival Play cyntaf yn Gymru, a mae ddylai hwn bod dros Gymru i encouragio pobl ifanc i mewn i swyddi creadigol, achos da ni ddim yn gwneud hwn yn ddigon. Y tu ôl i'r sgrin, mae byd o gyfleoedd a gobaith i ddenu mwy i'r byd yma. Cwm Tawe ac yn nes i'r Powys, mae cymuned glos Ystradgynlais. Dros 30 mlynedd yn ôl, roedd dros hanner o bobl y dre yn siarad Cymraeg. Ac bod yr iaith yn dal i'w chlywed yma heddiw, mae'r nifer sy'n ei siarad wedi disgyn yn sylweddol. Pan o'n i'n plentyn, ac o'n i'n siarad Saesneg tan bo fi'n ysgol, a fi'n credu prynu oedd pawb, wedyn ni pawb yn siarad Cymraeg. Mae Cynthia a Karen wedi byw yn Ystradgynlais ar hyd eu hoes, ac wedi profi newid mawr yn iaith yr ardal. Nag chi'n rili clywed y plant yn siarad Cymraeg? Na. Mae rhaid sy'n mynd i'r ysgol Gymraeg, amser maen nhw mas o'r ysgol neu do mewn hyn, maen nhw'n siarad Saesneg. Saesneg yn nhw gyd. Yn ôl gwaith ymchwil gan Gyngor Powys, yn 1991, roedd 61% o bobl Ystradgynlais yn siarad Cymraeg. Ond yn ôl y cyfrifiad diwetha, dim ond 34% o bobl yr ardal sy'n nawr yn siarad yr iaith. Mae'r criw yma o Ysgol Gymraeg Ystadlais yn dweud bod yna ddigon o gyfleoedd i siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol. Ond hynny, Saesneg yw iaith nhw a'i ffrindiau. Mae lot o gyfleoedd, ond mae jyst neb yn pawb yn gweld yn hawsach i siarad yn Saesneg. Fi'n siarad Cymraeg pob dydd achos fi dy teulu fel ni'n siarad Cymraeg gytre, ond dyw ffrindiau fi ni wastod fi'n siarad Saesneg yn gilydd. Fi'n meddwl mae'n jyst haws a sut ni'n cyfathrebu yn gilydd. I dre lle oedd yr iaith i'w chlywed ym mhobman, mae pethau wedi newid. Ond y gobaith i rai yw cadw'r iaith yn fyw yn Ystradgynlais. Renw ar bwerdi niwclear newydd Môn, un o'r cyntaf o'i fath yn y Deyrnas Unedig ydy Gwyndod. Nath ni dewis yr enw o fatha lot o rownd gwahanol o fatha fowtio. Nath ni dod lawr i 2 a wedyn Gwyndod nath ddod ar y brig. Rhywbeth bod pobl dros y byd yn gallu fatha deud yn hawdd. Fe ddaw y gair o'r hen derm am dafodiaeth ardal y gogledd orllewin, sef Gwyndodeg. Pobl ifanc di dangos gymaint o urddas wrth fynd drwy dewis yr enw a pwysigrwydd o'r enw yma. Ond y pwysigrwydd mae o'n olygu ni yma Môn hefyd, felly dwi'n hynod falch ohonyn nhw. Oedd broses reit hwyl, i fod yn onest. O'n i'n licio bod ni'n cael fotio chydig a dwi wedi gwneud chydig o ffrindiau newydd. Ond nid pawb sy'n croesawu Gwyndod.
Dio ddim yn fynd i elwa yr ynys o gwbl, a da ni angen rhywbeth mwy long term. Wedig pan da ni'n edrych ar y sector egni adnewyddadwy, mae yna lot mwy o gyfleoedd yna. Pobl ifanc Sir Fôn yn gadael ei marc felly, a Gwyndod yn arwydd o benod newydd i'r ynys.